Helo a croeso i sesiwn 4, a sesiwn ola ar gyfer hanes TGAU. Mrs Rita Bevan sydd yn cyflwyno heno, felly na i trosglwyddo iddi hi. Helo, diolch yn fawr iawn. Dyma'r sesiwn ola ar gyfer TGAU, a ni'n mynd i edrych, ni'n mynd i really ceisio cael chi feddwl fel haneswyr nawr, a meddwl am y cwestiynau sydd gyda'r mwyaf o farciau yn eich papur arholiad chi. Felly, fel fi'n licio wneud ar dechrau pob sesiwn, bach o adalw, atgoffa'ch hunan. Os i chi ddim, ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ni defnyddio enghreifftiau o uned 1. Os ych chi'n astudio dirwasgiad rhyfel ac adferiad, bydd dasg yma'n hawdd iawn i chi. Os na bod chi'n astudio uned yma, mae hynny'n hollol ffain. A mae modd i chi wneud y fath hyn o dasg ar ben eich hunan. So, be fi wedi wneud yw jyst casglu cwbl o luniau sy'n ymwneud gyda'r uned. Byswn ni wedyn falle'n camu ffwrdd, falle ar diwrnod neu edrych yn y fe'n hwyrach, a trio wneud y cysylltiadau, cofio'r ffeithiau yna. Mae'n ffordd i adalw a adolygu yn gyson. Felly, os i chi yn astudio dirwasgiad rhyfel adferiad, na roi munud i chi nawr, falle os chi'n astudio gyda ffrind adre neu bod chi'n gwylio hwn fel grŵp, i feddwl beth yw cysylltiad y lluniau yma gyda'r uned. Os na bod chi'n astudio dirwasgiad rhyfel adferiad, nawr yr amser i feddwl am dechrau creu yr fath hyn o adnoddau eich hunain. Grêt. Wel, na i fynd trwy yr atebion i chi. Fi gwybod ran helaeth ohonych chi yn astudio dirwasgiad rhyfel adferiad. Yn amlwg mae gen i Hitler, ôl Hitler, mae gyda ni effaith y bomion i'r blitz, mae gyda ni y llochesu, mae gyda ni gyfeiriad fan hyn at dogni ar y gwaelod fan hyn, Spitfire Fund, sef yr ymgyrch oedd yn annog pobl i ariannu ymgyrch rhyfel a wedyn y radio. Felly chi'n gallu mynd ati i greu'r fath hyn o adnoddau, a maen nhw'n ffordd rili hawdd, rili cyflym i adalw chydig wahanol i adolygu, adalw bod chi yn ail ymweld o rhywbeth yn gyson iawn. Felly hyd yn oed yr un fath o beth yn gyson iawn trwy gydol yr amser sydd gyda chi o nawr tan yr arholiad. Felly, beth ni'n licio wneud yn y sesiwn yma, ydy fi eisiau ffocysu ar cwestiwn rhif 5. Os gawn ni amser, ewn ni dros cwestiwn rhif 4 unwaith eto, achos dyna lle mae'r marciau mawr. Dyna lle, os na bod chi yn gallu meistroli y fath hyn o ateb, chi'n mynd i chael un anodd iawn i gyrraedd y marciau ar graddau uchel. Yn ogystal â hynny, os na bod chi'n dechrau gyda'r cwestiynau yma, eto, chi'n mynd i gael un anodd iawn i gyrraedd y graddau top. Bi yn argymell i fy ysgyblion ni o hyd, dechreuwch gyda cwestiwn 5, neu cwestiwn 7 os ych chi'n gwneud drosodd y chosb ac yn y blaen. Dechreuwch gyda y marciau mawr a gweithiwch am nôl. Os na bod chi'n cyrraedd y cwestiynau cyntaf, chi'n colli llon llaw o farciau. Os na bod chi'n cyrraedd y cwestiynau mawr, chi'n colli llwyth o farciau yn ogystal â'r marciau sbag. Felly mae'n gwneud bywyd yn anodd iawn i chi. Felly, uned 1, jyst crynodeb rili bras fan hyn. Cwestiwn 1, beth gallwn ni ddysgu o ffynonellau A a B am effaith rhywbeth? Mae eisiau chi gyfeirio at y ddwy ffynonell a defnyddiwch geiriad y cwestiwn. Os mae'n sôn am effeithiau'r dirwasgiad, defnyddiwch geiriad y cwestiwn yn eich ateb. Bach o adalw hwn o'r sesiwn 2 wythnos yn ôl. I ba raddau mae'r ffynhonnell hon yn rhoi esboniad cywir o, chi yn esbonio'r ffynhonnell, chi'n rhoi cefndir, pwy, pam, cyd-destun, a mae rhaid i chi mynegu barn ar chi ateb y cwestiwn. Pam oedd radio, er enghraifft, yn arwyddocaol yn ystod y rhyfel. Chi'n rhoi'r ffeithiau cadarn yna, ond yn bwysig iawn chi'n esbonio beth pam bod nhw'n arwyddocaol, beth yw canlyniad nhw yn hir dymor neu'n tymor byr. A cwestiwn 4, fi mawr obeithio gen i digon o amser i edrych ar cwestiwn 4, ond chi yn esbonio cysylltiadau rhwng 3 thema. A wnawn ni fynd dros hwnna gobeithio mewn bach mwy o fanylder yn ystod y sesiwn hon. Felly, cwestiwn 5. O cwestiwn 5 yn anferth o gwestiwn. Mae yn gallu bod yn eitha anodd i rhai disgyblion maen nhw'n teimlo bod yn eitha mawr. So, gyda'n gilydd, wnawn ni lyhau y baich ar cwestiwn 5. So, dyma enghraifft o wefan cybac. Cwestiwn 5, so mae'n dweithio chi'n syth bin, mae'r cwestiwn hyn yn sôn am, so bynnag uned i chi'n astudio wneud y gweud, mae'r cwestiwn hyn yn sôn am fywyd ar ôl y rhyfel.
a chi'n darllen dehongliad wedyn, a bydd e wastad, na'r fi wastad yn argymell i fy ysgyblon ni i ddarllen pwy sydd wedi sgwennu y ffynhonnell cyn hyd yn oed mynd ati i ddarllen y ffynhonnell. So mae hwn yn rhan o erthygl ar etholiad cyffredinol 1945 gafodd ei gyhoeddi ar wefan swyddogol y Blaid Lafur yn 2015. So Blaid Lafur sydd wedi mynd ati i gyflwyno hwn ar ei gwefan o'n 2015. I ba raddau rydych chi'n cytuno ar dehongliad hwn o resymau pam mae'r Blaid Lafur yn illodd yr etholiad cyffredin. So mae'r dehongliad hwn yn dweud yn mynd i roi resymau ni pam oedd y Blaid Lafur wedi ennill yr etholiad cyffredin, a mae angen i chi ddod mewn gyda ola adolygu gyda resymau eraill oedd y Blaid Lafur yn fuddigol. Wel, y peth cyntaf mae rhaid i wneud wrth gwrs ydy dadansoddi y dehongliad. Bas ni wastad yn argymell, a ddau nôl mewn eiliad, i'r pwt yna, bys ni wastad yn argymell i chi sgwennu cwpl o nodiadau o gwmpas y ffynhonnell. So, unwaith eto, sy'n os chi ddim yn astudio'r uned, okay, ffynhonnell yw ffynhonnell, ewch ati i feddwl beth mae'r ffynhonnell yma yn dweud wrthon ni. Dyma chydig o nodiadau nes i sgwennu gwmpas, a bras i'r nodiadau sydd angen i chi nodi y dehongliad yma. So mae llafur yn addo newid, maen nhw'n gweud gadewch i ni wynebu'r dyfodol. Maen nhw yn addo dinistri'r 5 cawr, y 5 cawr ydy angen, so incwm digonol, afiechyd, anwybyddiaeth, aflendid a sigurdod, a maen nhw hefyd yn sôn am taclo diweithdra. Gret. Mae yna taranau tu allan. Sorry am hwnna. So bys ni wastad yn mynd ati i nodi y ffynhonnell. Na'r chydig o gefndir i chi os nad bych chi'n astudio y ffynhonnell yma. So beth oedd problemau? A fi'n meddwl hyd yn oes chi ddim yn astudio'r uned yma, fe gallwch chi feddwl, air o fy byd, be bysa'r problemau bysa'r wlad yn gwynebu? Wel, dadfyddino, wrth gwrs, oedd ganddyn nhw fyddin enfawr, so yn 1945, roedd 5 miliwn o ddynion y merched yn y Llydd Arfog, ble o'n nhw fod i fynd, oedd y rhyfel wedi dod i ben, oedd angen dadfyddino nhw, so cyflwyno nhw nôl i fywyd sifiliaidd neu bywyd go iawn. Falle bod chi wedi clywed Bevin Boys neu Ernst Bevin, achos fi oedd yn gyfrifol am dadfyddino, a mae yna lun fan hyn o un o'r canolfeidd dadfyddino o y dynion yn gadael. Wedyn mae gyda ni yn amlwg difrod y rhyfel, so yn economaidd, oedd economi Prydain wedi dirywio yn sylweddol. Oedd economi America ar ei hanterth yn yr ugeiniau yn ei hanterth, a nhw'n methu cystadlu yn erbyn America. Prinder bwyd y deunyddiau. Y llweddol yn golygu bod rhaid i ddogni barhau, a oedd gwerth economi Prydain wedi dirywio 30%, so mae'n ystadegyn bach defnyddiol i gofio. Yn gymdeithasol, oedd asgariadau wedi codi yn sylweddol, dynion sydd yn ôl y rhyfel, pobl wedi newid, perthnasau wedi newid, prinder bwyd, ciwiau mawr, mae'n lun fan hyn, tu allan i siop, ciwiau mawr am fwyd. A tai, wel wrth gwrs, meddyliwch am Abertawe, Coventry, gathen nhw bomio mor wael, oedd pobl wedi colli tai nhw. Oedd strydoedd wedi cael ei ddinistrio. Oedd 20% o'r ysgolion tai wedi cael ei ddinistrio neu angen i atgyweirio yn sylweddol. So dyna oedd rhan o'r broblem. A wedyn daeth y cyfle am etholiad gyffredinol. Wel, amlwg Churchill, oedd yr arweinydd, a wedyn mae gen ti Attlee wedyn yn cynrychioli y Blaid Lafur. A dyma oedd yn amlwg yn ystod cyfnod rhyfel, ni ddim yn cael etholiad cyffredin, mae pleidiau yn rhoi gwahaniaethau gwleidyddol i un ochr. A dyma y pleidlais cyntaf 10 mlynedd, a fe pleidleisio 24 miliwn o bobl gyda nifer fawr o bobl yn pleidleisio am y tro cyntaf. A os ych chi'n meddwl hynny, heb bobl beth oedd y canlyniad, chi'n meddwl am hynny, mae pobl ifanc wastad yn ysu am y newid yna yn dydyn nhw. So mae ceidwadwyr yn eitha traddodiadol. So mae gyda ni y Blaid Lafur, na nhw'n ennill, nathon nhw addo taclo y 5 cawr, mae yna sôn am y droddi'r beverage, na esbonio y droddi'r beverage yn y man, ond nhw'n cynnig gobaith ar ôl dirwasgiad, llafur yn sicrhau newid gwleidyddol ac economaidd, a drwy addo cofleidio o gweithredu y droddi'r beverage.
rhoi llawer o'n be o'r blaid geidwadol am y dirwasgiad diweddar am fethu gwrthwynebu Hitler yn y lle cyntaf yn y 30au a roedd Attlee yn deall deheuad am newid ym Mhrydain. A oedd gyda nhw yr dywediad oedd ni sôn, let's face the future together. A maen nhw'n lun ohonyn nhw'n dathlu. So mae angen i chi wybod beth yw'r cyd-destun hanesyddol mwyn gallu taclo rhif 5, cwestiwn rhif 5. Chi'n mynd ati, chi'n nodi'r dehongliad, gall pawb yn nodi'r dehongliad, darllen y deall, sylfaenol yw hyn. A wedyn mae angen i chi feddwl sut chi'n mynd i strwythuro. Nawr fi'n mynd i argymell i chi ddwy ffordd gwahanol i strwythuro yr cwestiwn yma. Yn y bôn, yr un strwythur yw e, mae jyst yn ymddangos mewn ffordd gwahanol. So, os ni i ddechrau yn amlinellu cynnwys y dehongliad. Hynny yw, beth mae'r ffynhon y dehongliad yn dweithio ni. Be mae'n dweithio ni am pam oedd yr blaid lafur wedi ennill yr etholiad. Yna chi angen sôn mae chydig cyd-destun. So, cyd-destun yw'ch cyfle chi eisiau wan off. Beth oedd y problemau? So, soniwch falle am dadfydduno neu am yr economi ac yn y blaen. Beth yw'r cyd-destun? Dychmygwch bod yr holwyd ddim rili yn deall y cyfnod. Sut bysach chi'n esbonio'r cyfnod iddyn nhw? Ac wedyn, wrth gwrs, mae angen sôn mae'r awdur. Sut mae'r awdur yn mynd i effeithio ar ddilysrwydd y ffynhonnell? Wel, yn amlwg, os mae blaid lafur yn cyhoeddi rhywbeth, mae yna gwestiwn mynd i godi am ddilysrwydd y dehongliad. Pwy'r gynulleidfa darged, at bwy mae hwn fod cael ei ddarllen gan. A wedyn dyma'r beth pwysig, dehongliadau arall. Dyma taw chi angen dechrau meddwl fe hanesydd a'r syniad yma o dyw hanes. Yn y cynradd, o'ch chi'n cael hanes fod stori bach neis. Fi'n siŵr oedd bawb dysgu am Harri'r Wythfed, yna stori really clir, ond oedd ddim safbwyntiau eraill. Dyma'r ffeithiau, dyma'r stori. Dyma'r safbwynt a talnod llawn. Ond mae'n gwirionedd, nid dyna beth yw hanes. Cyfres o safbwyntiau o ddehongliadau a swydd ni fel hanesydd yw i drafod a pwyso mesur hynny. A trwy ystyried dehongliadau eraill, ni'n gweld does na ddim un ateb cywir a pendant i unrhyw gwestiwn mawr hanesyddol. Mae e'n plethu nifer fawr o resymau gwahanol. A mae angen chi feddwl, heblaw o pwyntiau chi wedi nodi, pam arall ddath y blaid lafur i bwer? Pa ddehongliadau arall, pa safbwyntiau sydd ddim yn cael ei ystyried yn y dehongliad yma? A wedyn mae rhaid i chi mynegu barn ateb y cwestiwn. A mae gymaint o ddisgyblion yn sgwennu atebion gwych, yn amlinellu cyd-destun awdur, cynulleidfa, dehongliad, a drwy ddim yn ateb y cwestiwn, ac felly mae e'n ateb anghyflawn. Ffordd arall bach yn fwy syml o baratoi ar gyfer y fath hyn o ffynhonnell ydy'r grid yma. Mae rhai disgyblion wir yn hoffi'r grid yma gyda ni. Amlinelliad sef y cynnwys. Cyd-destun, sef sôn am pethau o gwmpas yr cyfnod neu dangos eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod. Pwy'r awdur a sut mae hynny'n effeithio ar ddilysrwydd. Cynulleidfa darged eto, ydyw hynny'n effeithio ar cywirdeb y ffynhonnell. A wedyn dehongliadau arall, dyna'r pwt mwyaf sydd angen i chi ystyried pa ffactorau eraill sy'n cael ei gyflwyno a wedyn mynegu barn. Nawr mae genna i enghraifft o ateb i chi a ni'n mynd i trafod yr enghraifft yma. Dyma'n ateb hir iawn, felly gobeithio gawn ni drwyddi yn gogloi. So dyma chydig o, cyn i sef ymlaen, dyma chydig o ddechreuadau brawddegau. Dywed y dehongliad hefyd yn y cyfnod, ysgrifennwyd y ffynhonnell gan, mae hyn yn effeithio ar ddilysrwydd y ffynhonnell neu'r dehongliad, pwrpas y dehongliad ydy rhaid ystyried, hefyd basau, a wedyn ateb y cwestiwn. Allai ddim pwysleisio pa mor bwysig yw e, a wir, os chi wir yn rhaid y mas o amser, bys ni'n canolbwyntio ar y amlinelliad, y cyd-destun awdur, dehongliad a mynegu barn. Mae wir angen cyrraedd y mynegu barn, dyna ydy y pwt pwysig. So mae ni Anna fan hyn, nid Anna yw enw yr ymgeisydd, ond ni jyst eisiau rhoi enw tu ôl i'r ymgeisydd. A mae hi wedi mynd i ateb y cwestiwn yma, so ni'n ni ddadansoddi hwn gyda'n gilydd. Dyfyniad o erthygl o etholiad cyffredinol 1945 a gyhoeddwyd yr wefan y blaid lafur yn 2015 i'r dyfyniad hwn. Mae'r dehongliad yn dangos i ni nad oedd cyflwr da ar Prydain ar ôl i'r rhyfel dod i ben. Dangosir hyn yn y dyfyniad gyda fod yn dangos bod y cyhoedd eisiau gweld newid a'i bod yn galw amdano. Mae hyn yn dangos bod y cyhoedd yn deiar dros y llafur i ennill etholiad cyffredinol.
Caiff manifesto llafur ei ddangos yn y dehongliad, gadewch i ni wynebu'r dyfodol. Mae'r dehongliad yn dangos mae gweledigaeth mentrus sydd wedi helpu ail-adeiladu'r wlad drwy wneud llawer o bethau megis dinistri'r 5 cawr trigionus a nodwyd yn adroddiad Beveridge yn 1942. Okay, mae'n amlinellu, mae hi'n amlinellu yr dehongliad. Tic yn y bocs amlinellu. Grid, symud ymlaen. I ryw raddau, mae'r dehongliad hwn yn un dilys. Dilys yw fel pa mor gywir ydy yn dyfa o fuddugoliaeth y blaid lafur yn etholiad cyffredinol 1945, gan nad oedd y cyhoedd eisiau newid ar ôl y rhyfel. Hefyd, mae'r manifesto'n amlygwyd gan yr arweinydd llafur Attlee yn fuddiol iawn wrth ennill yr etholiad gan fod manifesto'r cydwadwyr yn stôn am y Gestapo ac mae wedyn mynd ati roi cyd-destun yma, ac ni fyddai hyn wedi ennill llawer o gefnogaeth gan y cyhoedd gan nad yw'n sôn am heddwch, trwy'r manifesto llafur yn annog heddwch. Fodd bynnag, gellir ystyried bod y ffynhonnell yn llai dilys oherwydd gall cynnwys rhagfarn. Efallai fod hyn oherwydd yn dod o erthygl o hogyhoeddwyd ar wefan swyddogol y blaid lafur, so mae'n symud ymlaen i sôn am yr awdur. Felly mae'n anhebygol iawn bydd y erthygl yn cynnwys unrhyw wybodaeth am gyrchoedd yr etholiad cyffredinol y cydwadwyr gan nad oedd yn y mor llwyddiannus, a phrif pwrpas yr erthygl yw i dathlu fuddugoliaeth ysgubol y blaid lafur. Be fi'n rili licio be mae'r ymgeisydd yma wedi wneud ydy ar y dechrau fan hyn wedi dangos i'r arholwr, drech arholwr, fi'n rili deall y cyfnod. Dyma chydig o wybodaeth i chi ddangos hynny. Dwi ddim yn mynd off track a jyst cyflwyno gwybodaeth hirfaeth. Dyna ydy'r risg weithiau pan mae pobl yn sôn am cyd-destun. Maen nhw'n mynd off tangent a jyst cyflwyno yr holl wybodaeth am y cyd-destun. Mae hefyd yn sôn am sut mae dilystrwydd yr awdur, neu sut mae'r awdur yn effeithio ar y dilystrwydd, a chydig hefyd am y gynulleidfa darged. Mae dehongliadau arall o etholiadau cyffredinol yn 1945. Enghraifft, creu'r llawer o bobl y byddai'r cydwadwyr yn ennill yr etholiad cyffredinol ar ôl perfformiad Churchill fel arwr yn amser rhyfel. Mae hyn yn wahanol i ddehongliad y blaid lafur gan bod y blaid farn y cyhoedd am yr hyn y fyddai'n digwydd yn yr etholiad yn ei tŷ pwy yn cael ei crybwyll. Ond mae'r dehongliad y blaid lafur yn fwy'n ochrog a ddim yn llwyddo sôn am y gweddau gwleidyddol yr etholiad yn hytrach na llwyddiant cymdeithasol. Ar y cyfan, cytuno fydd dehongliad y blaid lafur yn etholiad cyffredinol 1945, oherwydd ei fod yn crybwyll y ffaith ei bod ymweld newid ac yn ategu at tystiolaeth. Nawr, bod y ffynhonnell yma yn dda iawn, fi'n credu mae yna sgôp gan yr yn dda iawn. Mae yna sgôp gan yr ymgeisydd yma i falle trafod fwy o dehongliadau eraill sy'n gysylltiedig gyda'r cwestiwn. Enghraifft bod yr undebau llafur yn cefnogi y blaid lafur, bod y blaid lafur wedi dweud beth nhw yn eu manifesto nhw, beth nhw'n dweud beth nhw yn datrys y problemau yn syth, oedd e'n glir iawn bod nhw'n mynd i datrys y problemau yma'n gyflym iawn. So mae nifer fawr o bethau lle gallai'r ymgeisydd yma wella mewn gwirionedd, ond mae eisiau chi gofio ta'r ffocws ydy cyrraedd diwedd y cwestiwn. So, os ni'n dweud, wir yn hoffi sut mae, os ni'n mynd ôl at y grid yma, wir yn hoffi sut mae'r ymgeisydd yma wedi amlinellu yr cwestiwn, wir yn hoffi sut nhw'n dod chydig o gyd-destun i fewn, sôn am yr awdur, sôn am y gynulleidfa darged, ond mae yna sgôp yn bendant gan yr ymgeisydd yma i sôn am oedd pobl ddim yn licio'r ffaith bod Churchill, o'n nhw'n parchu'r ffaith bod yn arweinydd rhyfel, o'n nhw ddim yn gweld bod yn arweinydd tu hwnt i hynny, o'n nhw hefyd yn sôn am bod nhw yn beio'r cydwadwyr am y diweithdra ac yn y blaen, bod nhw y blaid lafur yn cynrychioli pawb mewn gwirionedd lle mae'r cydwadwyr falle yn dueddol o cynrychioli falle yr rôl neu'r unigolion fwy traddodiadol, neu'r ffordd o fyw mwy traddodiadol. So mae yna gwbl o bethau fi'n credu mae'r ymgeisydd yma bendant beth nhw wedi gallu gwella arni. Felly, be fi'n mynd i wneud ydy, fi yn mynd i symud ymlaen i gwestiwn rhif 4, sori, mae'r gofalwr newydd pigo mewn, dyna ydy'r gwendid aros yn yr ysgol. Right, cwestiwn rhif 4. Mae cwestiwn rhif 4, fi'n hoff iawn o cwestiwn rhif 4, nawr mae 12 marc i'w hennill gyda cwestiwn rhif 4, sy'n yn lot fawr o farciau. Fi'n credu, o ran fy ysgyblion ni yn bendant, nathon ni wneud holiadur yn ddiweddar, a'r ddwy cwestiwn o'n nhw'n dweud bod nhw wir yn poeni amdan, ydy cwestiwn 12,
Cwestiwn 4 sef y 12 marc a cwestiwn 5. A os na bod chi'n gallu wirioneddol sicrhau bod rhain yn spot on o ran eich techneg chi, so mae hwnna yn enfawr o faint o farciau gallech chi golli. Nawr, ffordd bach gwahanol o feddwl am cwestiwn 4 ydy y triongl. Nawr, eto i'r rhai disgyblion mae hwn yn gweithio'n dda iawn, i eraill dyw hwn ddim yn gweithio, felly dwi ddim yn gweud bod hwn yn well na'r ffordd mae chathrawn chi wedi dysgu chi, fi jyst yn argymell fy ffordd gwahanol o gallu taclo'r cwestiwn yma. So, mae'r cwestiwn, nawn ni edrych ar gwestiwn mewn eiliad, mae'n gofyn i chi gysylltu, okay? Nawr mae wastad 4 opsiwn i chi sy'n gret, achos mae'n rhoi bach llai o sgop i chi o ran, o fi rili ddim yn gwybod unrhyw beth am y radio'r cinema, so mae'n bach o help i chi fanna. Ond, peidiwch dibynnu ar hynny, peidiwch yn meddwl, cwestiwn 4, fe gallwch chi mwyn anhawdd, okay? So drachwch ar yna, pa rai byddwch chi'n dewis. Okay, so fi wedi mynd ati i ddewis, felly nach chi glywed lot o peswch yn y munud nesaf am ddeheiriadau am hynny. Fi wedi mynd ati i ddewis posteri propaganda, Winston Churchill a ymgyrch Dig for Victory. So bydden ni, yn eich cornel eich papur arholiad chi, bydden ni'n nodi propaganda, Churchill a Dig for Victory. A mae angen i chi wedyn o gwmpas y triongl ceisio feddwl yn fras beth ydy'r cysylltiadau. So nawr enghraifft i chi fan hyn, a jyst dim angen gymaint o fanylder hyn yn eich cynllunio. So, fi wedi dweud, y cysylltiad rhwng posteri propaganda a Churchill, oedd posteri propaganda yn codi ysbryd, rhannu gwybodaeth yn gyrchoedd ryfel, fel Spitfire Fund, y Churchill yn defnyddio ei reithio yn yr un modd, ac yn annog y propaganda, oedd e'n rhan o'r propaganda hefyd, oedd ei fel ei gymeriad yn cael ei ddefnyddio yn posteri propaganda hefyd, so dyna'r cysylltiadau fyna. Wedyn mae gen i Churchill a Dig for Victory, eto codi ymwybyddiaeth o ymgyrchoedd, so Churchill annog rhai oedd adref i gyfrannu at yr ymgyrchoedd ryfel trwy gefnogi ymgyrchoedd ac yn y blaen, a wedyn, jyst yn fras iawn, Dig for Victory a posteri propaganda, Dig for Victory yn amlwg oedd yr ymgyrch lle nhw'n annog pobl i dyfu llysiau a ffrwythau. Os ydych chi'n byw yn y cefn gwlad yn eich gerddi, os ydych chi'n byw yn y ddinas, yn y pirc, a unrhyw darn o gwyrdd ni, o'ch chi'n gallu dod ar draws. Felly syniadau arbed bwyd, fi'n siŵr bod chi wedi gweld y posteri yna gyda syniadau coffi cnau, eicon coffi, cawl dail, nettle soup, a'r cymeriadau'r tater, a'r moron ynglyn â bwyd ac yn y blaen. So oedd hwnna'n deillio Dig for Victory ar syniad yma o arbed bwyd ac yn y blaen, achos yn amlwg oedd Prydain yn eich yn anodd i mewnforio bwyd yn enwedig ail hanner yr ail rhyfel byd. So jyst yn rili fras bys chi'n mynd ati, jyst i nodi cwbl o syniadau. Fi wir eto yn argymell i chi, mae cynllunio mor bwysig. Bys ni, fi'n siŵr falle bys Mr Rumble hefyd, iawn, mae mor bwysig. Bys ni byth yn mynd ati i sgwennu darn o waith swmpus heb sgwennu nodiadau. Fi wrth i trwy'r amser yn sgwennu nodiadau cynllunio pethau mas, a wir i chi, bod yn teimlo'n hollol anaturiol, fe fyddwch chi yn mynd ati i fe fyddwch chi'n mynd ati mewn gwirionedd i allu sgwennu'n gynt ac yn fwy o ffocws, hynny yw ennill mwy o mwy o marciau, ennill mwy o arian, felly yn y pen draw, wrthych chi gael swydd da, a fe fydd eich marciau chi yn sylweddol yn well. Fi'n gwybod bod yn teimlo mor anaturiol i gynllunio, ond mae'n mor bwysig. So mae gen i gwestiwn fan hyn i chi eto o'r wefan cybac. Mae'r cwestiwn yma'n ymwneud gyda ail adeiladu'r wlad ar ôl 1945. Esboniwch y cysylltiadau rhwng 3 canlynol, eto mae 4 i gael, mae rhaid i chi sgwennu lawr, mae yna dotiau, pwyntiau bwled i chi sgwennu lawr, so adroddiad beverage, gwasanaeth iechyd gwladol a polisi cartref i bawb. Bosib bys ni'n dweud adroddiad beverage, y gig, sef yr NHS, a polisi cartref i bawb, bys ni'n mynd ati ateb, felly bod chi'n teimlo na fi'n rili hyderus yn glodoli'r diwydiannau allweddol, a dyna lle mae'n rhoi bach o rhyddid i chi fel ymgeisydd. So mae gyda ni 2 ateb i chi. Okay? Mae gyda ni ateb Bobby, does dim Bobby, dwi ddim yn dysgu Bobby, pidwch ffani Cara a Dewi. Mae'r enwau wedi newid, a fi'n mynd i rhannu'r marciau gyda chi hefyd. Okay? Felly, Bobby, beth mae Bobby wedi sgwennu?
Fe wnaeth adroddiad Beveridge dynnu sylw at yr angen i wella bywydau pobl trwy ddiddymu problemau fel tlodi, bydrefi a fiechydon ym Mhrydain. Honnodd y dylai Llywodraeth ofalu am ddinasyddion Prydain. Roedd y adroddiad Beveridge am wella iechyd y genedl, felly mae hyn yn gysylltiedig y sefydlu. So, gret, am y tro cyntaf mae'n defnyddio y gair yn gysylltiedig. Dyna beth chi angen gweld trwy gydol eich ateb chi. A sefydlu'r gig. So, mae'n trial wneud rhyw fath o gysylltiad rhwng Beveridge a'r gig fan hyn. Sefydlwyd y gwasanaeth yn 1948 i ddarparu triniaeth feddygon yn rhedeg ymddym i bawb am y tro cyntaf erioed. Gwladoli oedd pan fydd Llywodraeth llafur yn gymryd dros reolaeth dros rai diwydiannau penodol fel glo i wella moder gweithwyr, felly roedd hyn hefyd yn gysylltiedig â adroddiad Beveridge. Nawr gobeithio bod chi'n adnabod bod hwn yn ateb pethau gwan. Okay? Mae wedi gwneud rhyw fath o ymdrech, mae wedi sôn am y term yn gysylltiedig dwywaith sy'n gret, okay? Ond bydden ni'n dweud, okay, so mae gennych chi amcan asesu 1 a amcan asesu 2. Okay? Amcan asesu 1, byddwn ni'n dweud, mae'n dangos gwybodaeth rili da o'r cyfnod. Mae'n dangos, a mas o dwy farc yw hwn, mae'n dangos gwybodaeth am y testyn a bys ni'n dadle bys nhw'n cael marciau llawn yn amcan asesu 2. So allan o 2, bys ni yn dadle bod nhw'n cael 2 marc fan hyn. Yr ail rhan allan o 10, sef y syniad yma o cysylltu, a fi'n meddwl bod hwn wan gan yr ymgeisydd. Okay? Mae e'n gwneud cysylltiadau rili cyffredinol. Mae'n dechrau dangos y cysylltiadau beth sy'n debyg, ond does dim manylder o gwbl, so mae'n cael 4. So, 6 allan o 12, okay? Ddim yn ofnadwy, ond bendant i chi gweud, does dim strwythyr a does dim ymdrech i fi ddim yn teimlo bod digon o ôl adolygu fan hyn i gallu gwobrwyo mwy na hynny. Awn ni ymlaen at, a dyle bod chi'n sgwennu mwy na hwn hefyd, mae hwn yn ateb pethau byr hefyd, okay? Am 12 marc, cofiwch. Wedyn mae gyda ni ateb Cara. Okay? Mae Cara wedi sgwennu dipyn yn fwy, na ddarllen trwy un Cara i chi. Y tro yma, fi'n mynd i ofyn i chi adref i feddwl faint o farciau bysych chi yn gwobrwyo Cara. Fe wnaeth adroddiad Beveridge yn 1942 tynnu sylw at yr angen i wella bywydau trwy ddiddymu tlodi ym Mhrydain. Fe ysgrifennwyd gan William Beveridge, aelod seneddol rhyddfrydol, ac roedd hefyd yn nodi problemau eraill fel anwybodaeth, bydreddu, diogi ac afiechyd. Honnodd y dylai Llywodraeth ofalu am y dinasyddion Prydain ac roedd yn cynnig system o nawdd cymdeithasol a fyddai'n cael ei roi i'r waith ar ddiwedd y rhyfel. Mae adroddiad Beveridge yn gysylltiedig. Nawr, so ni yn mynd yn syth mewn i ddweud hynny. Okay? Chi ddim eisiau gwastraffu amser. Mae adroddiad Beveridge yn gysylltiedig a sefydlu'r gig oherwydd roedd yn tynnu sylw at yr angen i wella iechyd y genedl. Gwych o frawddeg. Pan ddaeth y blaid lafur i rym yn 1945, roedd yn bwriadu cyflawni argymhellion adroddiad Beveridge. Sefydlodd yn Eirin Bevan y Gweinidog Iechyd, y Gwasanaeth Iechyd Gwladol yn 1948, cafodd ei sefydlu i ddarparu triniaeth feddygol rhedeg ymddym i bawb am y tro cyntaf erioed. Cyngor adeiladodd Beveridge oedd dyla'r wladwriaeth ymosod ar y 5 cawr, oedd yn gyfrifol am broblemau bobl cyffredin. Un o'r rhain oedd y fiechyd sydd yna cysylltu driniau naturiol fan hyn, felly roedd sefydlu'r Gwasanaeth Iechyd Gwladol yn ateb un o'r prif argymhellion Beveridge. Gweledigaeth Bevan oedd gofalu am bobl o wlad yr cryd i'r bedd. Ar y dechrau, dirparwyd ar gyfer y popeth o leti i'r ysbyty meddygyniaeth i ofal deintyddol. Flicio ymlaen, sori, i'r sleid nesaf, achos mae yna darn bach ychwanegol fan hyn. Okay? Oedd un o brif argymhellion Beveridge, ni ar yr ail paragraff 9. Y trydydd paragraff yn hyn, cysylltiad y gig a cartrefi i bawb oedd gweledigaeth Bevan, oedd gwlad fyddai'n gofalu am pobl o'r cryd i'r bedd. So mae wedi defnyddio hynny, achos dyna amlwg mae hynny'n rhan pwysig o'r uned. Ar y dechrau, darparwyd ar gyfer popeth o leti yn yr ysbyty meddygyniaeth i ofal deintyddol. Fodd bynnag, erbyn 1951, roedd rhaid cyflwyno ffïoedd oherwydd yr gwasanaeth yn costi gormod. Roedd y syniad o dyfetha'r 5 cawr yn allweddol i lwyddiant y blaid lafur. Roedd safon tai y tlawd y cyfnod tu hwnt i beth y ddisgwylir yn dderbyniol. Roedd hyn yn golygu beth afiechydon yn lledaenu'n hawdd a'u pwysau'r deuluoedd i ofalu am ofal meddygol. Ffantastig, cysylltiad rili cryf yna wedi cael ei gyfnogi gan ffeithiau hanesyddol. Eto wedi dechrau frawddeg gyda'r gair cysylltiadau. Yn gysylltiedig, cysylltiadau, mae rhain yn eirfa pwysig. A fe wedi uwcholeuo nhw i ddangos bod wedi sôn am rhain ym mhob un paragraff.
Mae polisi cartrefi bawb y blaid lafur hefyd yn gysylltiedig, so mae yn cau y triongl yna fel petai ac adroddiad beverage, oherwydd dyma oedd y ffordd y Llywodraeth o fynd i'r afel ar problem o fydreddu a grybwyllur yn yr adroddiad. Roedd Beveridge wedi nodi tai gwael i slymiau fel un o'r cewri, roedd yn credu fod yn un o'r prif ffactorau yn gyfrifol am tlodi ac ynobaith ym Mhrydain. O dan yn Eirin Bevan, dilynodd y Llywodraeth bolisi uchelgeisiol o'r enw cartrefi bawb. Fe wnaeth y Llywodraeth adeiladu cartrefi parod i ddelio'r broblem dros dro, a fe wnaeth y Llywodraeth adeiladu tai cyngor newid yn ogystal â threfi fel stevenage. Okay, so be fi'n meddwl mae'r ymgeisydd yma wedi wneud yn dda iawn ydy cysylltu y tair ochr y triongl, cefnogi gyda ffeithiau cyd-destun hanesyddol a wir arddangos dealltwriaeth nhw o'r cyfnod. Okay. Nawr, petawn ni'n marcio hwn, okay, a mae Cybac wedi hefyd marcio hwn. Okay. Bys ni'n bendant yn gweud bod gwybodaeth manwl iawn a penodol yn yr ateb hwn, so o ran amgynesesu 1, so 2 mas y 2 yn hawdd. A wedyn, maen nhw wedi rhoi yr cysylltiadau a'r cyd-destun hanesyddol cywir, a wedyn, achos bod yr esboniad yn fanwl ac yn berthnasol, dyw Cara ddim yn mynd off track, dyw hi ddim yn sy'n waffle i gael, mae ffocws really clir, mae Cybac wedi gwbrwy 10 allan o 10, so mae hwn yn ateb marcio llawn. So mae werth i chi, os chi'n gwylio'n fyw, yn amlwg gewch chi gopio hwn yn hwyrach, os i chi yn gwylio fel recordiau, mae'n werth i chi ail-edrych ar hwn, achos mae yn ateb arbennig o dda. Nes i wei bod fi'n mynd i roi cyfle i chi wobrwyo tro nesaf. Okay, Dewi ydy'r un ola. Ateb Dewi. Okay, cawn weld. Ysgrifennwyd adroddiad Beveridge yn 1942. Mae'r ymgeiswyr yma wedi dysgu eu dyddiadau nhw gan William Beveridge. Yn amlwg. Iawn. Aelod Seneddol Rhyddfrydol. Roedd yn nodi problemau oedd yn wynebu Prydain, fe clodi anwybodaeth bydreddu, digidiogi ac afiechyd. Mae adroddiad Beveridge yn gysylltiedig, unwaith eto da iawn am nodi y gair gysylltiedig, a sefydlu'r gwasanaeth iechyd gwladol oherwydd roedd yn tynnu sylw at yr angen i wella y iechyd cenedlaethol. Sefydlodd yn Eirin Bevan y gweinidog iechyd, y gwasanaeth iechyd gwladol, sef y GIG, yn 1948. Cafodd ei sefydlu i ddarparu triniaeth fuddugol rhad ac yn ddim i bawb am y tro cyntaf erioed. Cyngor adroddiad Beveridge oedd dylai'r wladwriaeth ymosod ar y 5 cawr oedd yn gyfrifol am broblemau'r cyffredin. Un o'r rhain oedd raf iechyd, felly roedd yn sefydlu gwasanaeth iechyd gwladol yn un o brif argymhellion adroddiad Beveridge. Roedd Beveridge am ofalu mewn bobl o'r cryd i'r bedd. Mae polisi cartrefi bawb o'r blaid lafur hefyd yn gysylltiedig yr adroddiad Beveridge. Roedd Beveridge yn credu bod tai gwael yn un o prif ffactorau yn gyfrifol am dlodi ym Mhrydain, fe wnaeth y Llywodraeth adeiladu cartrefi parod i ddelio'r broblem dros dro. So, yna rhoi chydig o funudau i chi edrych ar ateb Dewi i weld beth ych chi'n meddwl, faint o farciau bys ych chi'n gwobrwyo Dewi. Petai chi yn gweithio i Cybac. Okay, so be mae Cybac wedi dweud ydy, mae y gwybodaeth, mae'n amlwg bod Dewi wedi adolygu, mae'r wybodaeth iawn yn ddigon da er mwyn cael bod yn band 2 ar gyfer amgynesesu. Dim ond mas y 2 marcio fe, okay? Sy'n dangos, sy'n wir yn dangos i chi, peidiwch yn mynd yn ormodol ar yr gwybodaeth effeithiau. Yn amlwg, allwch chi glymu fe mewn i'r atebion, yn peidiwch jyst cyflwyno ffeithiau am y pethau yma. Mae'r wir marciau yn adnabod y cysylltiadau. Lle fi'n meddwl am yr ymgeisydd yma Dewi yn uchelin anodd yw, bod popeth yn gywir iawn,
mae yna ddiffygion yn y datblygiad. Dwi ddim yn datblygu, fel os ni'n cymaru gyda Cara, mae'n Cara'n eitha clir. Na fi'n gweld beth mae Dewi wedi wneud, does dim, allwch chi linkio'r ddau gyda adroddi'r beverage fel mae Dewi wedi wneud, dyw hwnna ddim yn broblem. Ond trwy wneud hynny, dyw Dewi ddim wedi llwyddo i ddatblygu'r ateb a rhoi digon o esboniad perthnasol ar gyfer y cysylltiadau. Okay. So mae Dewi ond yn ennill 5 mas o 10 am hwn, sy'n golygu bod Dewi ond yn cael 7 allan o 12, sydd ddim yn lot yn fwy na ateb Bobby fan hyn. Okay. Achos bod Dewi heb ffocysu ar y cysylltiadau. Fi'n credu mae Dewi fan hyn yn gweud y gair yn gysylltiedig 2 waith. Okay. A mae'n eitha, does dim lot o strwythyr i hwn chwaith. Okay. Lle mae Cara yn glir iawn wedi gweud cysylltiad hwn a hwn ydy hwn a cefnogi. Cysylltiad hwn a hwn ydy hwn a cefnogi. Cysylltiad hwn a hwn ydy hwn a cefnogi. So mae'n rili strwythuredig a mae yna 2 paragraff fer fan hyn yn y gyflwyniad yn amlwg a mae yna 2 paragraff fer fan hyn sydd does dim amheuaeth bod yr ateb yma yn safonol tu hwnt. Okay? So mae'n rhoi rhywbeth o syniad i chi. Fi'n falch bod ni wedi cael cyfle i fynd dros cwestiwn 12 marc fan hyn, achos dyma lle, unwaith eto, mae angen i chi feddwl fan haneswyr. A'n rheswm mae Cabac wedi cyflwyno'r fath un o gwestiwn ydy, be ni ddim eisiau chi feddwl ydy bod y droddiad beverage jyst i ymddangos, bod y neiryn befn jyst i sefydlu'r gig, bod y polisi cartrefi bawb jyst i ymddangos. Maen nhw oll yn plethu, maen nhw oll yn deillio o'r un achosion a maen nhw oll yn gweithio tuag at yr un canlyniadau. Dyna beth yw hanes, okay? A dyna beth sydd angen i chi gadw ffocws arni pan chi'n mynd ati adolygu, dyw e ddim yn gyfres o ffeithiau sydd angen i chi ddysgu, mae'n gyfnod mae angen i chi ddeall, a fi wastad yn credu, mae disgyblu sy'n deall y cyfnod yn mynd i gofio ffeithiau wedyn gymaint yn well, achos dyw e ddim jyst yn ffeithiau random angen i chi i gofio, does dim angen i chi gofio adroddi beverage oedd 5 cawr sef, aflendid, sigurdod ac yn y blaen, bod popeth yn ei synwyr i chi ar dealltwriaeth dwys yna, a dyma lle mae adalw'n dod i fewn, a wirioneddol, dysgu a mwynhau dysgu hefyd, mae adolygu ddim fod yn faich. Okay, os chi wedi dewis hanes, mae pob un ohonoch chi sy'n gwylio hwn, gobeithio, wedi dewis hanes, ac felly dylsech chi rili mwynhau hanes, a dylech chi rili mwynhau edrych ar y wlad, okay, a dysgu am y wlad, a dysgu am yr cyfnod yn ei gyfanrwydd, i'n sôn 21 mlynedd fan hyn, a edrych ar yr amser yma yn ei gyfanrwydd, a wirioneddol deall y cyfnod. Dyma ydi pwrpas uned 1, ydy'r ar cyfle i chi i ddysgu am cyfnod mewn manylder, yn wahanol i rhywbeth o trosydd achos, neu os chi'n meddyginiaeth yn uned 3, lle chi yn edrych ar patrymau rili eang dros gyfnod o amser, fan hyn i chi fod wirioneddol deall cyfnod penodol, a dod i wirioneddol deall dwyster hynny, okay? A dyna pam, os chi'n meddwl amdano fel baich o adolygu a dysgu'r holl ffeithiau, mae'n mynd i fod yn her i chi, mae'n mynd i fod yn gyfnod eitha amhlyserus i chi. Felly ceisiwch dysgu amdano fe, ceisiwch deall beth oedd yn digwydd, ewch nôl dros eich ffynonellau, trafodwch dros y bwrdd bwyd ac yn y blaen, felly bod chi wir yn deall e. Okay, so mae yna atebion fan hyn i chi i ddilyn y strwythurau. Mr Rumble, os yna unrhyw gwestiynau cyn bod fi jyst yn rhannu cwbl o tips adolygu? Dim cwestiwn eto. Okay, right, felly fel chi'n gwybod, dyma di'ch sesiwn ola chi. Fi'n argymell os ych chi yn teimlo bod chi wedi cael bydd yn enwedig o mynd dros y cwestiynau mawr yma ar diwedd y papur arholiad i ail ymweld â hwn, falle yn agosach at yr arholiad. Dylse bod pawb wedi dechrau adolygu erbyn hyn. Nawr yw'r cyfnod, ni ar ddiwedd mis yma, felly does dim lot o amser gyda chi. Nawr yw'r cyfnod i chi fynd ati, na fi'n gofod bod yna ddisgyblion blwyddyn 10 ac 11 yn mynd i eistedd ar yr arholiad yma, ac mae'n gwirionedd chi'n yw'r un cwch, achos nath blwyddyn 11 ddim eistedd ar arholiad llynedd. Felly, mae'n anodd i chi erbyn hyn, dylse bod chi gobeithio wedi adolygu ar gyfer ffug arliadau, dylse bod chi mocs, okay? A dylse bod gyda chi ryw fath o syniad sut i chi yn adolygu orau. Nawr yn bendant i fi, pan ma'n i'n yr ysgol, mapio meddwl yn bendant. Maen nhw'n gweithio i fi beth o'n i yn mynd ati i wneud, o'n i'n mapio meddwl rili dwys, a wedyn o'n i'n wneud fersiwn o di crynhoi, o'n i'n trio wedyn cofio'r ffeithiau o ddim ar y mapio meddwl. Dyna sut y mapio meddwl yn gweithio i fi. Falle bod Dewi
iawn, yn hoffi wneud rhestrau. Falle bod Cara yn licio darllen pethau, neu recordio hun yn darllen un nodiadau hi a wedyn mynd am dro. Okay? Mae pawb yn licio adolygu mewn ffyrdd hollol gwahanol. Fi'n gwybod lot ohonoch chi eisiau fod wedi mynd ati neu llinellau amser mawr a mynd ati i blotio gymaint o ddyddiadau ar rôl hir y bapur a phosib. Felly mae yna lwyth o bethau allwch chi fynd ati i wneud yn bendant, ond bod yn gweithio i chi. Dyw beth sy'n gweithio'r person dros nesaf chi ddim o reidrwydd yn mynd i weithio i chi. A dyw, bod angen chi greu'r adnoddau adolygu yma, dyw'r adnoddau pert mwy o prydferth, os na bod chi'n eistedd lawr dysgu nhw, dyw e ddim yn mynd i fod yn adolygu effeithlon ac effeithiol. Cofiwch ar y dalw'r ffeithiau yn gyson, ail ymweld gyda'r mapio meddwl, ail ymweld gyda'r nodiadau yma yn gyson iawn, profwch eich hunain yn gyson iawn. Ewch ati lunio llinellau amser, yn wedig fi'n meddwl gyda 1 na, bys ni'n dweud gyda 1, 2 a 3 mewn gwirionedd, mae'n rhoi rhyw fath o syniad i chi o'r patrwm cyfan, y cyfnod cyfan sy'n just wirioneddol yn bwysig yn yr uned yma. Gofynnwch chi ffrind, gofynnwch chi mam, dad i'ch profi yn gyson. Nawr, yr ateb fi'n cael trwy'r amser yw, dyw mam a dad ddim yn siarad Cymraeg. A mae hynny'n holl o ffain, dyw rieni fi ddim yn siarad Cymraeg. Okay? Cyfeiriwch nhw'r bite size. Ewch i'r bite size Saesneg, gofynnwch iddyn nhw i greu cwestiynau. Chi yn lwcus iawn, gyda chi'r sgil o fod yn ddieithog. Chi'n gallu cyfieithu o Saesneg i'r Gymraeg mor rhugl. Mae hynny'n sgil, dyw e ddim chi'n profi'r wybodaeth fan hyn, dyw gofyn i rywun i brofi chi'n Saesneg ddim yn broblem o gwbl. Felly lot o'ch rieni chi yn gallu darllen Gymraeg, os i chi'n sgwennu mas y cwestiynau, bydden nhw'n gallu adnabod os yw'r ateb yn gywir. Felly gofynnwch chi bobl i brofi chi. Os na bod gennych chi rhywun i brofi chi adre, ewch ati creu quizzes bach i chi. Ewch ati creu Quizlets, Cahoots, quizzes, be bynnag, blwgets. Okay? Mae yna gymaint o wefannau eitha cool mewn gwirionedd. Allwch chi rannu'r adnoddau yma ga'ch ffrindiau chi. Allwch chi ddweud, na i wneud dirwasgiad, na di ryfel a na di adferiad. Okay? Nawr te, ond, y brif beth, mae rhan o'r pethau holl ffansi ar gyfer adolygu ar gyfer TGAU. Y brif ffordd i chi mewn gwirionedd i wella ydy ymarfer cwestiynau arholiad. Mae na drysor o cyn papurau, cyn cwestiynau ar yr gwefan cybac. Fi'n siŵr bod chi wedi derbyn nifer fawr o gwestiynau wrth eich athrawon chi. Ewch ati, ewch chi ymarfer nhw, ewch ati i agor eich llyfr a ailddrafftio'ch y cwestiynau chi wedi cael wrth eich athrawon chi. Os chi'n gweld bod yna darged bod chi ddim wedi sôn am y cyd-destun hanesyddol, ewch ati i ailddrafftio nhw. Okay? Mae mor bwysig bod chi'n ymarfer y cwestiynau arholiad, achos fe allwch chi fod y hanesydd gorau yn y byd, allwch chi o bod pob un ffait yn hael am y cyfnod, ond os na bod chi yn ymarfer o roi hwnna mewn i fformat cwestiwn arholiad, chi'n mynd i chael un anodd. A wedyn ymgyfarwyddoch chi'n gyda'r papur. Dylse bod chi'n gwybod, cwestiwn 1 bydd na ffynonellau, cwestiwn 2 bydd na ddehongiad, ac yn y blaen, cwestiwn 4, y triongl. Ymgyfarwyddoch, chi ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle chi'n agor y papur a chi'n meddwl, fi ddim rili'n gwybod beth yw'r sefyllfa, dyle bod chi'n agor y papur, troi syth i gefn yr papur, sgwennu grid fel nes i ddangos i chi yn gynt fel hyn. Okay, mynd ati syth i sgwennu grid tebyg i hwn, amlynelliad, wedyn mynd ati cwestiwn 4, na i wneud triongl bach, na i ddewis hyn a'r llall, a bod yn really slick gyda chi. Chi ddim yn goffer ymgyfarwyddo gyda'r cwestiwn, a trio deall beth mae'r cwestiwn yn gofyn i chi wneud. Dyle bod chi'n really hyderus, dyw strwythyr y cwestiwn ddim yn mynd i newid o gwbl. Okay, bydd cwestiwn 1 gwmwys yr un fformat bob un tro, bydd cwestiwn 2 gwmwys yr un fformat bob un tro. Felly ymgyfarwyddoch chi'n gyda'r papur. Fi'n siŵr bod gennych chi gymaint o bapurau wrth eich athrawon, os na, maen nhw oll ar gael ar yr wefan cybac. Okay? Yn ogystal â'r wefan cybac, mae'n wir yn handi i chi fynd at y wefan a edrych ar yr adnoddau. Mae yna adnoddau cyfunol i chi, sef gwersi gath i greu yn ystod y cyfnod clo, sy'n mynd â chi trwy'r fath o darllen y deall, eto, really helpu chi os ych chi yn adolygu, falle mis Mawrth, mis Ebrill, dylse bod chi'n defnyddio'r gwybodaeth cyfunol yma, mae jyst yn ffordd gwahanol o ddysgu yn hytrach na gorfod darllen eich nodiadau chi. Peidiwch dibynnu'n ormodol ar hynny, mae gyda chi bite size, mae gyda chi wefan cybac, mae gyda chi adnoddau cybac, mae gyda chi athrawon, ac eto mae gyda chi'r holl ffyrdd o creu'r quizzes ar-lein yma fi'n gwybod bod disgyblion wir yn mwynhau. Felly pob lwc i chi,
Eto, os na bod cwestiwn, newch eich gorau glas, dilynwch y tips, ewch nôl dros y fideos yma wrtha i a Mr Rumble yn y gobeith bydd y wir yn sticio gyda chi ac yn gymorth i chi i taclo yr arholiad yn yr wythnosau nesaf. Felly pob lwc.